chun atui lou na, phaten sei jeng u tin mun a na, gal a pat na feedback kipe uva, ipi ti ham. Na dam jing u na. Video kahin sem louna jong hi ahung sot thim tan, ajeh chu, gal a tol lai hi toh, kah lah le hiti chun, eiho sopi le sopi kihet khel jeh hamin jong, thunop lou tahtah ho hi ahung um jin. Hijeh chun video ho hi, hitobang ipi ham ga kimanchahna video ho ga sem lele ding ho hi gal a tol lai hi jeh in anom thei poi. Hiti chun kikhongai in hile thasetnan in lapdan kit in. Hijongle, ka nam mipite ho, nangho ngailutna kachan jal in subscriber te ho hi ginchat sanga na, eima expect sangin, nei ngailutnau hi alen in. Ahile, hiche subscriber ahung kal ji teng le hin, ithasetna a konin thanopna nahin kinei kit jin, nahin tilkhou mama jing uvin. Hijeh chun, ka subscriber lui ho hihen lang, chukit le subscriber athah ho hijongle, nabonchauvin kipa thu kahin sei e, nabonchauvin kajanau salam kahin bol uve. Ok guys, tuni nikho video ina vet khom kit ding u hi ahile, phat masa chun Lion Restaurant kiti, Kuthunul lang na, Kamanani langa khun, kol le vai gamsung ahi vangin eiho jong mi noiya ihi pouve ti vetsahna in, pahchapa ikhat in ana hongdoh in. Hiche ban joma jong chun, Pathen phattheiboh ichan jal uvin, tuni nikhon jong Evangelist Soson le Evangelist Lhingboi in, restaurant thupi tah khat hi ong, Koramangala 7 block a khun ahin hong thah kit lhonin. Hichea chun Soson in jong, brother, khatvei beh nahung vil lou ding ham tin message ahin thot in. Ahile, tuni nikho a hin, ka kalson ding ahin, ama in hitia message ahin thot jong chu hapta ni hapta thum lhakhat lang lhing ding ahitan. Ajeh chu sum le pai kinei lou jeh chun, kimoh kalson thei poi, ken jong hitia chu lomu teng le sah ding ahi, loi ho koma hi, bana sum kahin kila a. Tuni nikho hi, mi hausa tah tah a chu ka kalson ding, food ka ki order ding, chukit le, hiche restaurant mun jong chu ka nam mipite ho, nangho jouse vet ding ahi, video chomcha cha, na clip neocha cha kahin ladoh ding ahin, hijeh chun thanom tah a ve dingin kahin tem uve. Iga het kit diu va kanop chu hile, Evangelist Soson loinu hi, mo mi mi ahipon, ama hi actress na ahi e, ti chu nam mipite ho koma kahin sei e. La popular mama David Khongsai in ana sa, Ka ngai pen pen nu, tia na, hiche actress nu koi ong, koi tabang amu nom uva ahile restaurant a ho kiche uva kimupi thei u hi. Ok guys, tun ka kalsong in kating, lamka pi ka kimanchahna hin, ka lhun teng jongle video clip neocha cha, chomcha cha ho chu ana ve khom u te o. Bangalore traffic tam dan dan hi, hiti ahi jing e. Ache jing hon, atuh hon bou in ahet ding ahi. Minute 5 suhlutna dinga jong hi pung makhai chang kisulut jing ahi e, guys. Hiti hi ahi jing e. Tuchan nachang salin SS North East Kitchen Restaurant chu, ka lhung uvin. Langa teni kho hile, ka kilhanpi teni ahin, khat kho ka loinu ahin, ka chapa ahi. Nachang salin tuchan map ka kijui uvin, jui thei jui mo in na. Ka nunga kona amani map ka vetsah le, hoilang langa ipi u hitam, guys. Lamai lhun pou le phai jing o. Tun asung chu galut uving kating, nahin vetsah uving o. Ok, enjoy. Hello viewers, so tuhin SS North East Kitchen Restaurant chu ka lhung tan, amun jong hin nom mama jingin. Hilai a, ajo a building kahin vetsah nau chu, ikaldoh ahile first floor chan hi ahi jing o. Bang jong hi SS North East Kitchen kiti e. Hilanga pat a hi nahung potdoh ahile, hiche tu masat pen hi ahi jing e, guys. Amun asung galut ta diu te. Ok. Ipi ti e, la cha kamna dan hi kati. Changkang mama jing e. Lang hi counter hi jing e na. Lai hi. Hilang hi washroom ahin, sunga lut ta diu te. Tu masat pen hi pasal men ahin, chule ilang hi abana hi numei ahi. Washroom nahung pot to jong keng le hitia hi khut sopna ding ahin, as langva hin kanal hi jing bou ve kei. Ma kasam um lou thu hi. Kisuhsel jing e mi jouse chu. Table khat ahin, table ni ahin, langa ho party a, koi tabang booking um ahile na, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, mi get, mi ko mi 10 chan tou thei hi. Hilanga hi ngah bol ho ka tou va. Tahi ong. Asa. Romantic thena na, lungset thim thu ong ka lal khom jing thei hi e mun hi. Tuni lha hi keiho in koi in lai table number ijat ha che ni bu hi. Table number ijat ha son, keiho tuni lha ka tou nau hi. Table 1, as. Ka vangpha ve kei le ka insung miten tuni lha hin table 1 na. Table 1 mun hi keihon ka lo jing dan u hi. Lai bang jong na, anal mama jing e lang hi. Keiho Thadou Kuki jat te traditional na. Hoilai mun a kium jong le. Jat pon toh kikhen thei lou te hi nau chu, lai North East Kitchen proprietor Pu Suson in restaurant mun a hin atahdoh ahi e, kol le vai gam hi vangin. Kipa um mama jing e, jat le nam choisang kiti chu kei jong ka ngaisang ahi e. Hello viewer ho. Ka koma tou hi ahile. Tuni nikho i video SS North East Kitchen proprietor Pu Pa Suson ahin. Ama hi houlha chan a tong jong ahin. Evangelist Suson tia jong mi tampin ahet ahi e. Son, hilai SS North East Kitchen hi itia nahin hon pan ham na. Chule, tulai gal a tulai hi jong le, hitabang North East Kitchen, ahilou le restaurant ti ho hi, kol le vai gam sunga hitabang nahin hon doh jeh in, nachunga kipa thu kahin sei in chule, ka jana salam jong kahin bol e. Oh, viewer ho ta khel in. Okay, kipa um e na. Interview tabang hi jong le. Nia, champa. Kimaito ho na. Kimaito houlim na ti nang hung visit na na. Brother Kennedy, in hung visit na. Tunia keiho, lai SS North East Kitchen a nang hung visit na. Kei nong ka kipa jal in chibai in bol in ka kipa e so. Chingin tin, chuteng le, abana chu, nahin doh pen chu itia nahon pan ham na. Ka hon pan u hi, tu, kum 2025, March na. Tulha March na na. March date 1 a chu na. Date 1 ni a chu hiche kahin hon pan ahin. Tua hi ni 16, 16 days a che pan in na. Ga sei nom in. Ahile menu hi alhangpi a chu hilai mun a mu thei hi na. Hiche SS North East Kitchen Restaurant hi, ahi ipi ipi kimu thei ham tia ahile. Eiho langa North East mebu le me jouse chu kihe jou jai lou hin na. Alhangpi khat na vang chu eiho langa Manipur, tu tia chu Manipur a um hi nalai jeh u chun na. Kati dan chu gal nei ipi nei jong leu hen. Eihon Manipur iti u hi in chulai a i an meu chu ti tau te. Ei thinglhang mi na. Chuteng le Manipur langa eihon i hon chi bang uva chu. Bu le me hi jat kima i kimu in na. Hichu alhangpi a vohsa gop ahi in, ahiteng le vohsa agop ahilou ahi in, toitho a kihon ahi in na. Vatohsa ahi in, asa ahi in, chuteng le nga ahi in na. Abona hi eiho lang nga me i hon bang uva kihon ahi in. Ateng le hichea chu eiho lang thinglhang me a chu sijou poh na, sijou changal me jong aum kit in. Hichea chu sijou poh hi khat seh seh akikoi na, me poh lang pang hi. Hichun, hiche menu a hi, alhangpi a eiho lang me kiuseh, bu le me um ahi in. Ahile, hichea hi singju bora, jat chom chom, thil dang dang aum sau sau in na, Chinese a jong aum in. Hiche chu, hilai a dinga ga kimu thei ahi in na, tu dia chu. Ajou teng le koi thei thei jong dang dang koi in tin na. Lhangpi a eiho lang food hi jeh a chu eiho lang a hi main course a chu hi jing hi. Ti chu la sei nom kit in. Abana nei doh chu te. Zomato ho a mu thei ham na, ajeh chu eiho a natong mite hiu vin, hichu gampam a um kiti chu natong a hung kun ngam hiu vin. Koima jouse hin phat seh a chu ti mu jou lou hin na. Mi kimkhat tou chun, ipi ham online a hin ki order nom kha ahi, ahi jongle Zomato, Swiggy ti ho hi available ham? Hinge, kipa um e na. Zomato hi ni thum ni li tabang hi ache tan Zomato connect kabol na hin na. Tuhin Zomato um in, Zomato alangpi a min hetthem lou na hi, alangpi a Zomato ten 7 kilometer na. 7 kilometer sung na umna area a chu bou hi ape u hi. Amavang chu nang Whitefield a um na hin kilometer 20 a um jongle chun, na order nom ahile, ipi ti nabol ding ham ti ahile, na umna current location chu Koramangala ham ahilou 7 kilometer la chu nakoi ahile chun, order nahin bol teng le, nangin delivery location add nabolna khu nang location mama nakit na ahile chu namu jing thei hin na. Alangpi a vang chu mi tamtah confuse in. Ahivang tun jong kilometer 15 um hon jong order hin bol in na. Aum tho in, amahon jong chutia chu hin bol mai thei hin tin na. Tia chu i confuse lou diu. Hiche hi tua nasei banga chu eiho natohna hi tamjo hi tulai hi Zomato order hi atamjo in na, atahbeh in. Kakipah in Zomato in order ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, mabana jong kisupport to nan Zomato hi akibol in, Swiggy vang hi akibol doh naipon, ajeh chu Swiggy hi GST ngai in na. Swiggy hi GST angai le chun, hiche laiya thil man ho hung kal ding tina hin GST ding le chun. Tuta dia atha hi jeh chun eiho hin GST kikoi da phot in kiti ahin na. Ahinla Pathen pha asah ahile chun hung kikoi tho ding ahin, tuta dia vang chu GST kikoi lou ahin. Ajeh chu atha jong ahin, aman hi hung kal dinga um jeh chun kikoi naipon na. Avang ahung um teng le vang chu Swiggy jong kibol doh ding ahi ti jong kasei nom in, jongle Swiggy Zomato chu lhakhat khat jong chu ahi thouvin, abang khat chu Swiggy mang itam tho diu hin jongle, Zomato a ngailutna jal a na, ngailutna jal a Zomato hung kidownload in tin, order hin kibol jing u hite ti hi kasei nom. Hiche eiho khat le khat kitosot lou uva ahile chun, kikhangtou lou ding ahin na. Lhangpi a Bangalore a kahet khel lou uva ahile chun, eiho a dinga North East Kitchen um hi, hiche akhatna jong maithei kati dan chu, hitia regular tah a phat jouse a kimu thei na. Hiche hi Monday to Sunday a bon a hi regular tah a namu jing thei ahin na. Hitabang khat ahi ti jong kaga sei nom in, mun dang bon kakhol soh kei in, ibol jong aum nan jongle, hiche chu hitabang food ho kimu behseh lou jong ibol uvin teng le, regular tah a koi lou jong um jeh a chu tuni a hi ken hiche lunggel kanei a chu kahin bol doh ahi ti jong kaga sei doh nom e. Kipa um e. Keima het mai mai in jong Tomba Kitchen a eimite thil Zomato online a order hi tam mama jing uvin na. Hijeh chun, hiche video hin ve ho jouse, tua kipat in Tomba Kitchen a khun online in Zomato in food ana ki order tapou te. Ajeh chu eihon jong tun nei tauvin. Hiche SS North East Kitchen hi, hilai mun a hin Zomato in jong phat jouse a mu thei ahin. Iham tia na Zomato order na chu abui kha ahile, hiche contact number hin kipe hi. Hiche na contact uva, na kihoupi uva ahile, Zomato a hita louvin tin ipi te, Porter, porter ham khat a jong amaho in beilam cha a nahin thot thei u ahi. Hijeh chun, Denzo ahin, porter ahin na. Hiche jong kha amahon beilam cha a nahin thot thei u ahi. Hiche number kipe hi, hiche ong. Hiche hi, kipa um e. Customer jong Pathen lungset jal in ahung lut soso uvin kiphat lam um in na. Video ga asem a ka houlim lim jong hi. Hijeh chun tuni nikho a SS North East proprietor, Evangelist Soson toh kihoulim hun na chu hichan chu hung hin tin. Achaina dingin SS North East Kitchen ti hi ipi ham na, hiche pa hi themkhat viewer hon doubt jong anei mai thei u ahin na. Jong cha he jong chu um nan tin na hijongle. Achaina dingin chutoh hin hilchen in lang. Chule, tuni nikho i video hin ve ho jouse koma vailhahna nom ani ahile nang sei ti he son. Hilai a SS North East Kitchen Restaurant kisa hi min aha doh in na. Hiche inauguration kibol ni jong chun kana sei in. Hiche lai hi nin doh chu kipa um in na. Min jong. A confuse ahin chi. SS North East Kitchen mi sao ta hin na, iba min SS Kitchen masa amo hilou, iba na sa lou ham ati na. Ahilou ahile, North East Kitchen na, ti chomcha ja um e tiuvin. Ahivang ken kasei nom chu, Laitomba Kitchen um in, Mavin Kitchen um in, Mizo Kitchen um in, Naga Kitchen um, tamtah um dan na. Hia chu, hiche ho chung chon a chu, amin chu ipi ti ding ham ka SS Kitchen ga kiti na hung kivang val na. Chia chun ken hiche sao jep ma kahin la a. SS North East Kitchen Restaurant kahin sa ahin. SS na koudoh chu, kei min ahin na, Soson Singson ahin na. Chijong chu ahin Singson jong ti thei ahin na. SS chu chilai kah chu hitan ting le. North East tia le North East jouse a um jouse chun ahung jot thei na, aneh thei diu tina ahin na. Aban le kitchen, kitchen chu hile, an honna, an semna na. Ahilou le, ho ahin ban le restaurant chu hile, ta kicholna, nomtah a neh theina, ahilou le. Ti ho ahi jeh a chu hichan a chu lunggel kanei a kahin bol ahin na. Sao le, kasao vang a chu, ipi ti ding ham, meaning nei ta chu. Ahilou, mi a toh kibang lou a chu kabol kha le ana sao ahin na. Kou jong kou ha jin. Chu chu, kaga sei nom in na. Aban le, ajuan asei khat, hiche, ipi nati tai. Hiche i video hon in hi a na. Mun tin gam tin a um, ahilou le, Bangalore khopi sunga um ho jouse. A dinga chu vai lha na, hi dan chu. Tip na, khat hi dan. Discount ti pen chu, tai, hiche video ve a na. Discount chu thil chu mi tele na. Hiche ini, hiche video hin ve ho jouse koma, achaina message ti na dei, message sei nom in. Nge. Hiche video hin ve ho na, hin ve ho jouse, ajo lam bul pen a sei chu tuin sei lang. Hiche a nahin vet uva, hiche a kona nahung ahile, i Kennedy YouTube channel ahi tia nahin sei kha ahile chun, ken jong ama toh kaga kihoulim toh, ama kajana vetsahna na, ama kajana vetsahna in ken jong, 10% hi ken jong discount kabol peh ding ahin, hichu kihong tha til til hin, eiho jong, nangho jong nin support diu ahin, ahivang chu tunia hi, ama jong eingailut jal, ken jong, ama kahin tosot jal na, kiti le ama jong eihin tosot jeh a chu, tunia chan hung ti khat thei jeh a chu ken jong 10% kahin sei in, tin le, tunia video hin ve ho jouse, ngailut jal a video hin ve ho jouse, koma kasei nom chu, hiche SS North East Kitchen Restaurant hi visit hung bol jing uvitin, kisupport uvitin, tin le, nahung tin le, eimi hi mo uva ahile chun atui lou le, phaten sei jeng utin mun a na, gal a pat a feedback kipe uva, ipi ti ham, jachom sei sang u chun amun a sei utin, atui lou le, lheh thei ham, ipi ham bol utin na, eiho le ho hiuvin. Jat dang ten vang nop lum sei nante atui lou ahi jong le, amaho kisei thei lou tan na. Eiho kah chu atui lou le, phaten sei utin, counter a complain bol utin, aboi le na, ti chun kibol tou ding kasei nom in. Chuteng le hiche YouTube channel hin ve ho jousen, adeh a, sopi u le naote hon subscribe na hin bol utin, teng like jong bol utin, share jong bol u hitin, kitosot jing u hite ti jong kasei nom kit in, ateng le tunia interview jong hilou vang a chun, ipi ti ding ham kaga kihoulim hon sunga, tuni YouTube channel neipa brother Kennedy, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, Pathen mangcha hen lang, nampi a dinga jong, ama jong kinepi um tah, Pathen in mangcha jing hen ti hi kaga sei nom in ahi. Pathen in aumpi jing tahen, kakipah e. Kakipah e, sir. Kipah e. Tuni nikho, hiche video hin ve ho jouse, North East Proprietor Soson in jong asei tan, koi tabang hiche video hin ve a, Kennedy Kipgen a kona kahin mu a hung kahi e ti um ahile 10% discount ahin. Chukit le, eiho le eiho khat le khat kitosot u hitin, mun dang dang, Naga Kitchen um in, Tumba Kitchen um in, jat jat um in, hijongle, tuni nikho a viewer ho koma kasei nom chu ahile, eiho le khat le khat kitosot tona ahin, jat dang ho chu le adingdoh gam ahitauvin na. Hiche hi athah pan pan, hung kihong thah lele ahi nalai in. Hijeh chun, amun a gakalsung jou lou hon jong lungset tah in Zomato a online phat seh a, mu jing thei ahin, hijeh chun midang dang koma i order sang uvin, eiho le khat le khat kitosot tona in, amun a che jou lou hon jong Zomato in order nabol teitei u hite. Wow, you want Tua hi welcome juice ti di ha, welcome drinks ti di ha hi. Ta keiho in koin kan bol cha ding dan ahi uve. Hiche hi. You want this? Joyson ahin. Take this. Ka chapa ahin. Langa hi. Heroine nu ahi. Tuni la keiho in kon kan neh u hi ahile. Che. Momo, momo ahin. Chule, che ipi juice a chin? Watermelon. Watermelon juice ahin. La che ipi a singju na. Singju ahin. Chule, la che ipi a kebab. Bora. Bora. Sorry. Just say hi. Hi. Hi, guys. Adang ipi nol la. You like it? Mama, mama. You want meat? No. Drink the water. Drink the water. Ahile, tichun neh le chah iman chai jin, tua hi kahung kile ding u ahitai. Hung a Joy, ti tau te. Come, let's go. Come, come. Kipa me son. Bu jong atui in, discount jong hoitah in eibol in. Ahile eiho le eiho chu, kitosotna chu discount jong bol ngai lou ahin na, jing chu thah nalai ahin na. Hijongle, ngailutna neitah a khankho jal a discount neibol jiuvin achunga kipah e. Hung macha jing in also. Service jong aphal in. Laiya service pa khu mo anui si thei poi mo. Manager na. Manager jong hi, service jong hi. Three Dots and Dash, kum ijat ham khat supervisor ahin. Hilai soson, kitchen a hi manager plus everything. Steward.